Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio y fformiwla ar gyfer enfed term dilyniant i ddarganfod safle unrhyw derm sydd yn perthyn i'r dilyniant yna. Felly, gadewch i ni ystyried enghraifft, lle mae gen i fi yn fan hyn dilyniant sydd yn cychwyn y 9 ac yn mynd fyny fesul 2 bob tro. Enfed term y dilyniant yma yw 2n adio 7, a dyma fo'r cwestiwn dwi eisiau ofyn. Ym mha safle o'r dilyniant yma, mae'r rhif 243 yn ymddangos. Nawr i gychwyn, dwi'n gallu bod yn siŵr fod 243 yn ymddangos rhywle yn y dilyniant yma, oherwydd y dilyniant yma yw'r odrifau yn cychwyn o 9 ymlaen. Mae 243 yn odrif, felly mi fydd 243 yn ymddangos rhywle yn y dilyniant yma, ond y cwestiwn ydy yn lle, ym mha safle. Nawr i ateb y cwestiwn yma, dwi'n ystyried y fformiwla yma gyfer enfed term y dilyniant fel peiriant rhif. Oherwydd, os dwi'n defnyddio y fformiwla yma, yr enfed term, i gyfrifo unrhyw derm o'r gyfres, dwi'n amnewid i fewn rhif yn lle n. Enghraifft, os dwi eisiau ffeindio 5 term y gyfres, dwi'n gallu gweld fod hwnna'n 17 yn hyn. Be dwi'n neud ydy dwi'n amnewid 5 i fewn y lle n, dwi'n gwneud 2 lluosi 5, sydd yn 10, ac yna dwi'n adio 7 i'r 10 i gael yr 17. Nawr yn darlunio hyn fel peiriant rhif, mae 5 mynd fewn i'r peiriant rhif, y 5ed term. Dwi'n lluosi efo 2 i gael 10, ac yna dwi'n adio 7 i gael 17 allan o'r peiriant rhif. Felly, unwaith eto, 5ed term y gyfres yw 17. Pam dwi'n edrych ar y broses yma? Oherwydd cofiwch, dyn ni eisiau ffeindio ym mha safle o'r dilyniant yma y mae'r rhif 243. Mewn geiriau eraill felly, pa rhif sy'n mynd fewn i'r peiriant rhif yma i gael 243 allan? Wel, er mwyn ateb y cwestiwn yma, mae rhaid fi weithio'n ffordd yn ôl drwy'r peiriant rhif. Mae rhaid fi lunio'r peiriant sydd yn dadwneud y peiriant rhif yma. Ac yn y peiriant sydd yn dadwneud y peiriant rhif greiddiol, dwi ddim yn adio 7, ond dwi'n tynnu 7. A dwi ddim yn lluosi fy 2, ond dwi'n rhannu efo 2. Felly, os dwi'n cychwyn yn y pen yn fan hyn efo 243, os dwi'n tynnu 7 i ffwrdd, dwi'n cael 236, ac os dwi'n rhannu 236 efo 2, neu os dwi'n haneri, be gai allan ydy y rhif 118. Ac felly, dyma fo yr ateb i'r cwestiwn greiddiol nes i ofyn. Y 118fed term o'r gyfres yma yw'r rhif 243. Fyddai wirio hyn, dwi'n rhoi 118 i mewn i'r peiriant rhif yma. Mae 118 lluosi efo 2, dwbl 118 yn 236. Mae 236 adio 7 yn 243. Ac eto dwi wedi gwirio mae 118fed term o'r gyfres yma yw 243. Rhowch chi gynnig yn awr ar y math yma. Gwestiwn? Ar ôl i chi gael cyfle i feddwl am atebion i'r cwestiwn ydych chi nawr yn weld ar y sgrin, efallai sy'ch chi wedyn hoffi gwirio'ch atebion chi yn erbyn yr atebion cywir sydd erbyn nawr yn cael eu harddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.